Last dala. Da iva, oi, nathumna yanglu. Imang kazatli i first khuipai. Ina imang eina achakung kali khalali. Imang Mister Kakapangli vāchila. Imang kapan chieina ina khuikahai dila. Laga chila prize lam thāda minei. Kukwangli trap mumiye. Kachiwui katondala. Nathum hi makatete. Ithāda nathumla theisāsi chiya. Nathumla theiridala. Kachingkhatne. Ina mahāngngaimada. Ina makhanda nathum chi. Laga ishiwui, ina irungwui. Thāda members li church, ili church kālu da thangkha nidala invitation rānde. Mibingva, i church makālākne, na church kakā matheilākne da, dala phaningleire. Kha athumna invitation kāne. Aja mangna na church kāmihaolane. Ili invitation misi chi ila kārde. Kha i kālala, alungli mazamre. Ayarli phunglaga i thāda hānghaoki jine. Aja hi Substitute na hānglu jiakha, today is the day of the day, glory day. Zimiksho hi, ithumwui glory day hi matishida, zimiksho mati mayondala yang, today is the day of the day, glory day matidala yang. Cho, arui, nishinaire thāda, ili atam khami vang. Thank you.